Le couple Malo Saout et Héloïse Saout va faire un arrêt de 8 ans.